Siapakah mendatar? Asik! Banyak kuponnya. Asik! Hey, hey! Hidirin kini ondeh mabacando burung tabang marayo marayo sayo la sentem muka sui hati anda tabang mambu buang tadi nan masa di sembalang sayo maradai maradai baka tabang padi nan masa di sembajua di jalia pulau di jalia angko para tamu di pasang mata ondeh mak pasang talingo jika di jalia pulau angko nan tido nan kelo baku kini kulai kulayan tiga sembilan ondeh ambo dendangkan jika maile inyo mai sejandu si tiga satu nana di kartu jika malompe kawan takui tabanam ampe puluh anam angko nana di tangan nan urang Medan inyo santing batanam 86 kini angko bacalan nan dari Langkat kita ke Tanjung Pura 43 kini diberi tanda ado katupe inyo orang Bangkaulu ampe puluh satu di kartu lai tarimo pulau inang tarimo 65 angko nan dijaga babi op encak kartu ini kok ya capek masuk 7 baru angko keluar 65 Onde. Oi kan iya lah nih. Oh nih. Kan iya lah jadi. Tuh heran ada cari unik kok. 7 baru pantun masuk. Orang warna putih sayang. Iku warna biru juga nama coreng. Alah ya. Duduk lah ini bungkus speaker nih. Kamu aku lah pangana. Nak kalah loh. Orang warna orang lah putih sayang. Suruh lalu. Orang lah main kupa putih biru juga baru leh. Tu heran deh sebentar keluar yang kuas ngenek baru. Lalu ni pulang leh sayang mana baca ciang. Lah, minum baca ciang bobo pulang sayang. Nah, ancak ada orang lah main kupa putih biru juga patut dah capek masuk. Angko saya 7 baru keluar. Lah, awak goyang lihat sayang. Goyang lagi. Asik. Kupon putih. Asik. Hei. Diri
huruf